algon menge deenuge himayatuga miyadu miwagutu azme kuram vecche algon menge ma deen himaya kurmattaka algon menge anno jeeluta salame kurmattaka miyadu migomuga barwari faratakun gastuga waram madu kafaru fawa bay migomuga murtad fawa waram madu ayakoda nubanu dafa bay ejjinsun gulun hingan gowa bay adives emmeha faish amal taka gowa bay dihirajen islam din nattaluma mitanuga miniwan kan nekkama gowa beruge kuli sifange ehi hodagen din nattaluma taka masekke kura madu bay lavwa ekan kuruwa bami huna taidu kon bami huna magu fai koddi islam dinuge magutan hani koramun da tammi miyadu algon men emmenna fenna kame algon mige ma kuriga islam dina furihama gota ga wannaje islam dina furihama wannaje mi mawduga din taguri regana sehate go salgon mikam warabboda faahaga ko fawana algon ge waragina akhun nan hiwe faoti shamim ismiharu siyasi wejje miharu sarkara behim fashafiye lobati akhunne allah hattaka ikhlas terikama kuga midannawani algon mi kurige ve sarkar go hori nubatakan inkar kuri mihe adi miyadu miyo sarkar wujudan asamiyoti tie befolunge terem waragina befolung ves dua ko nasihat terive nota munkaran inkar kurumuge terega algondu himenige ekamako allah ge deena faaluga mihaku idikolu wejjiya ei komme mihekkamu gavies ei algondu enge loboti rais kamu gavies algondu ge loboti bappa kamu gavies algondu loboti mamma kamu gavies algondu ge member fan ge iturang aila ge mihun kamu gavies algondu ge iman kan algondu ngamur qurani e bami huna idikoluwa ehem bi algondu idikolu vi loboti akhunne evs muslimaka evs mu'minaka jaiz kamen nu rai amurayite vies very obvious faaluga magumatiga public ge terega islam dina khilafa goa efada kantatan i'lanu kon hadam feshima ekamuga inkar kurumattaka baverinu hurumaki evs muslimaka jaiz kamen nu adikiye rasulullah sallallahu alaihi wasallam iman kamuge baata kandalu iruga emme dashu daraja ekamuga levvi tibage dulun inkar kurumuge kuladana kannemmi he atum mana kurumuge baro nemmi he goa halelawan nunukumeve nuwata atum benaange chofillada baros nei ehani kamati bihe vijja enage hitunge kaman nafrat kuran efada mihunna duruhaliwa efada mujrimunna inkar kuran enage hitu evar nojiya hatarwana daraja iman kamuga nuwe وليس وراء ذلك حبة خردل من الإيمان رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث القرآن منكرا فينا ميها إنك أتون إنك دلون إنك هيتون إنكار قرآن جهنة إنكار قرآن جماعتك هي كنت تكامرك منكرا نهي قرآن مسلم جماعتك وان جهنة إيجي فهتك هتروانا مينغن نتي reviyottare min warwes iman kamen nete ewure fahataku ewure durega ehmima reviyottare min waru iman kam mi ge hituga huri mi haya miyadu algondu mi hujjate algondu mi goalani man allah subhanahu wa ta'ala ge deena di kalang rasula ge deena ilmu weringe fatwa taka ilmu weringe faratu mi la dini mi deena khilaf islam din aqida khilaf huriha amalu taka bastaka kandtaka inkar kurmattaka huriha be fulun ittifaq wadaga nawash ehen num vejji algon menge kantatta waran hiti gotegga dani allah subhanahu wa ta'ala wahi kurwa fawani mu'minun vejji aba mihun allah rasula ya adawat teriwa mihun na gate nuane ba min durheliwan la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum معناكي لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر الله کے رسول yang iman ba mihunge bayakuti ba mihun dekene yuwadduna man hadda Allah wa rasula Allah rasula adawat teri Allah rasula faadu ki Allah rasula frasar ko malamak kura mihunna gulum bahata mihunna lobi ve mihunna rahmat teri kamba mihunna gati mag kamba ba baykun hunna Allah akhir do ang iman ba mihi vejiya الله رسوله عداوتنا عداوة تريوان اي ولو كانوا آباهم يبقى بفان كمجاوز يبقى دارين كمجاوز او اخوانهم نوتا يبقى بند فاميهم كمجاوز نوتا
e ba mihunge jamaa ekkamu gavies e ba mihunge wanha kamu gavies e ba mihun Allah hattaka idikolo hadan mi mu'minunge sifa man Allah kurabba fawagoy kirte qur'an munafiqun wakikoddin anen hadisayaki anen halataki Allah subhanahu wa ta'ala ge hukum baawalevi e hukum tanfiz kurave hisab diyama man Allah ge hukum kurave wa kadu unima munafiqun naka hajamen kurave e ba mi hun turtur walagana e ba mi hun bunane tinun hengote hodan gash haddu ja hisab diyama qur'anu ge ayat feuni o tinun hukume hoda maro e ba mi naka hajamen kurave o tinun hukume hoda ehim bima Allah subhanahu wa ta'ala mi dehalata gulige munafiqunna warga de raddu devva e ba mi hunna mi ummatan inzar kurabba fa widi e jarasi maki islami ummatuga ufedi fawa emme nurakka teri jarasi ei islamunge namuga islam deenuge namuga muhammadu namaka kiyafa otima nota ahmadu kiyaga nota islami namuga timammen tibba islam deenaka kamen nukurevene timamenge verikamuga islam deena khilaf ves kamen nukurevene mikahala wahaka dakka mi hun ehennama situga islam deena zarrege mimaros loy benne netima ekam fala arani ekam faluwani Allah subhanahu wa ta'ala ge deena nasur den jehe wagutuga eba mi hun fahajjehene kommes bahana en hadaf ti siyasi waha dakka mi ke ti ga harun kare nuwana siyasi waha to islam deena siyasata mi deche no labo ta khuna mi ekacche siyasata me du baale fa ayat ki islam din adi alkan kurma baale fa ayat ki islam din hududu ge haddu ge ayat ki ko bata siyasate nunto ehvima tafatu bahana ge ba mi hum boda magane ane bek bunana timammen islam dina ekkola kurave komme kamega tayyar wan me kawti kama kanu dan mi us bahana us makaru ehvima halugandu ladu gang warak gina kantata dimavi mikama guligen ebbe fala kwaas dannawani mi buduge massalaga bay mi hunge bo bune e budu beheddi me kale men kamakavi fihar tawge sioti hus buden nun hedun alwa budu envi ma dalilu libuni fihar tawge budu hurima sri lanka ge buddhistun atun india ge hindun atun adiwes hen gawam tawge shirka kufru ga halwaringe atun budu hadagen genas bahatta kanunto kihamalo figu hetto ibili haki wara ekahala figu genna mihe nuh alayhi salam ge zamanu gos e figu ena gena miharus e figu ena gennan ballawa islami gawmaka berum budu hadagen veddum mi hudda kurani fihar tawga budu hurim kaku to buni e budu tan hudde kaku to buni alugandu islam deenuge wahaga dakka mihiga haysiyatun islam di ilmu gene mihiga haysiyatun algonu mi bunani insanunge sura en hadafa ehera budu taki fihara tawge sudda ichennu eves nagambi ekamako gawam ga huri echen nunege nyaves beru ichi genes ge nuwane nunto ikhlas teriwiya mi hus makaru hus rew mi fada nuba rewun takum algon menge mi divehi ummen halaku kurma masake kurum midani ehmi wa miyadu algon men islam din himaya kuram beenun nama islam dinagen teduam beenun nama algon men emme ha lobueti rayitum ebba hekiyenje komba hetto ei algon menge siyasi masrahuga baikkan tattauga khiyalu tafatu namus dini fiqhi masala takuga halal to haram to makruh to sunnat to nun to khilafu fedi fawi namus algon wene raddu din namus ebe flo kane be flo raddu din namus masala nu e huriha kamaki islami fiqhu ge terega qabul kureve aduwe he no taraddu deve kantattake namus la ilaha illa allah mi kalima ge mana himaya kurumuga algon men tereng evs mi haku khilaf nu ehmejiya huriha muslimu mi kalima ge dashan evvan jehene egoto mi kalima himaya kurumattaka algon men hame kani oggotaki mi kalima kiya holweri mi kalima iman wa huriha be funo huriha lobo tirayitum ittifaqu lobo dakhne khilaf tadu kolla algondu deke gota tibe fula deke wada gannawa oda ane be fulon deke wada gannawa go war tafat wedan waragina kantawga masale nu la ilaha illa allah mi kalima ga algon men khilaf nu algon men ittifaq ehme jami kamatta ka algon men emmen eggada kan aranje men allah subhanahu wa ta'ala ga wahi bas fulon ibra libi
algon men mirege mitanun teduwan jeheni wara warugada azmaka kuga ekalanga wahi kurwa fawani واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمتي إخوانا. دبت أخونا كها فريها ما متوري ريتي آية التو الله تبارك وتعالى أمة وحيك ربنا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. اي مسلم نيت يباميهم الله الدين وكلام وافش لا اله الا الله من كلمه امن اكو غاهي فحتاش امن اكتي غدك به فحتاش ولا تفرقوا تبان بابا بنوداش افس مانه غالغون من اخادو كلافينم هالون من اخوم بايكاٹ کوفينم هالون اخونا اتنه غنيشين ديوينم اتتن نوكيوينم ان هوتل ك نو ديوينم ام ماغ نوهينم كينتو هالون من دين ولين هالون من دين اساسي اصولك خلاف وين ولا تفرقوا بابا بنوداش بابا ومكي مشركون كم يبامي